Kasus mati konyol gegara miras oplosan kembali terjadi. Kali ini di kota Tasikmalaya. Di kota santri itu, 2 orang tewas usai menenggak miras oplosan. Kedua korban tewas masing-masing berinisial MS dan AI setelah menenggak miras oplosan alkohol 96% dicampur minuman benergi dan minuman ringan serta obat batuk. 3 orang lainnya, 1 perempuan, masih bisa diselamatkan dan kini terkapar di rumah sakit. Mereka menenggak miras oplosan di Kampung Pasir Panjang Desa Kalimanggis, Manonjaya. Sabtu, 28 Januari 2023, malam, Kapolres Tasikmalaya Kota, AKBP Azhari Kurniawan, mengungkapkan, pihaknya sudah menangkap produsen miras oplosan tersebut, yakni pria berinisial MFM berusia 25 tahun yang masih berstatus mahasiswa. MFM merupakan warga Kecamatan Cibeurum, Kota Tasikmalaya. Kepada penyidik, ia menggunakan alkohol 96% sebagai bahan utama. Alkohol kemudian dicampur dengan minuman berenergi Krating Daeng dan Coca-Cola serta terakhir dicampur dengan obat batuk Seledril. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!